Moi roztōmili, je tako pieśniczka, co sie śpiywo, no, dycki rano, ale idzie jōm zaśpiywać dycki ô kożdym czasie. Ta pieśniczka po polsku sie mianuje „Kiedy ranne wstają zorze”. I to je przeszumno pieśniczka, jedna z nojszumniejszych, jakōm żech słyszoł. Śpiywo sie jōm i w kościele katolickim, i ewangelickim. Śpiywajōm jōm w roztōmajtych religijach, bo to je tako uniwersalno pieśniczka, tam niy ma żodnej indoktrynacji religijnej. Niy ma tam nic, co by było z jakijś religii, bo to je pieśniczka tako, co jōm kożdy może zaśpiywać. Jo se myślã, że aj ci, co w Pōnbōczka niy wierzōm, to tyż se jōm mogōm zaśpiywać, bo ôna nas jakoś i tak przybliżo do niego. I jo se myślã, że śpiywały jōm nasze starki, prastarki, śpiywōmy jōm my. Myślã, że kupa z nas tōm pieśniczkã uczy aj dziecka. Bo dycki tak było, że starki swoje wnuki uczyły, swoje dziecka uczyły mamy. A ta pieśniczka je tak szumno, że dugo żech szpekulyrowoł, jeśli by jōm szło przerobić po naszymu. Bo jo se myślã, że kupa je pieśniczek religijnych, kupa je takigo rzykaniŏ, co ludzie se to wszystko poprzerabiali w głowach po naszymu. No a tōm pieśniczkã „Kiej ranni stŏwajōm zorze” żech tyż przerobiōł, a ôsōndźcie sami, jeśli to tak może być. Kiej ranni stŏwajōm zorze. Kiej ranni stŏwajōm zorze, tobie ziymia, tobie morze. Tobie śpiywŏ żywioł wszelki, chwolym cie, Pōnbōczku wielki. Człowiek, co bez żŏdnej miary dostoł twoje dobre dary, coś go stworził, a uchrōnił, tōż czymu by cie niy chwolił? Rōncz ôczy rano przeszmyrōm, pusę w rzykaniu ôtwiyrōm do Pōnbōczka, co je w niebie, a chledōm go kole siebie. Wiela z nas poumierało, co wczora spać polygało, kupa sie zaś pobudziło, Pōnbōczka bydzie chwoliło.